الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер дарс тун букӀаралдасан ккола аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул гӀумру кин нилъеда бичӀчӀилеб абулеб нилъер дарсаздасан Гъазвату Зати РикъагӀ абулеб гъазаваталъул бицулеб бакӀалде щун. ХӀакъикъаталда, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул гӀумру лъаларев чи, ай, цинги жиндир заманаялъ жиндие къварагӀараб куцалъ, гьесдаса мискинавги факъиравги чи гьечӀин абизе бейла. Щайин абунани, жив вукӀи халабун киналниги гӀалимзабазулги гӀалим, киналниги шайихзабазулги шайих, киналниги церехъабазулги цевехъан, кинавниги рацӀцӀадазулги рацӀцӀадав, киналго берциналщинал тӀабигӀатал жиндасан рахъулев вукӀи жив хал гьабун. ХӀакъикъаталда Къуръангицин чиясда бичӀчӀуларо аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул гӀумру сияр чиясда лъан гурунани. Гьеб жакъасеб къуялъ гӀадамаз аварагасул гӀумруялде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул кӀарчанлъи биччай, гьеб лъайзе тӀалаб гьабунгутӀи ва миллат гьечӀолъи гьеб ккола умматалде тӀаде къуйдаса къуйде жагьиллъи цӀикӀкӀиялъеги, балагьал рещтӀиялъеги ругел асбабаздасан, нилъедаго жанир ругел иман загӀипазги, къватӀисахун нилъ рихаразги, нилъ махсараде кквеялъеги бищун кӀудияб сабаблъунги жиб кколеб. Нилъеда лъазе ккола Гъазвату Зати РикъагӀ щиб абураб, ай Зату РикъагӀ абун. РикъагӀ гьеб ккола гӀараб мацӀалда чӀартал абун, чӀартазул бетӀергьанав абун. Цинги гьедин абиялъе гӀилла нилъеца нужее ишара гьабун тун букӀаралдасан ккола, гъазаваталъул рагъалде улаго асхӀабзабаз хьитал гьечӀого хӀатӀазда чӀартал рухьун рукӀи халабун. Ва жибги букӀи аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гьижра гьабун ункъго сон ун хадуб, ва гьебги ккола муцӀги ва гьединго бащдаб гӀага-шагарго Бани Надирал гуччизарун хадуб жиб лъугьараб гӀемерисеб сияралъул гӀалимзабаз гьелъие чӀезабураб тарих халабун. Ва гьелъие сабаб щибин абунани, нилъеца бицана аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас цониги чиясдехун тушманлъи гьабичӀеблъи, тушманлъи гьабизе жив Аллагьас ракьалдеги витӀарав вукӀичӀевлъи. Къуръаналда жаниб аят букӀи халабун: «بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين». Жинца мун ракьалде витӀичӀила, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, халкъалъе рахӀматлъун гурунанин абун. РахӀматалъ цинги нахъ чӀвала тушманлъи, рахӀматалъ нахъ чӀвала хӀасад, рахӀматалъ нахъ чӀвала зулму, рахӀматалъ нахъ чӀвала кинабниги какарабщинаб тӀабигӀат. Амма авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам жив вахъин абунани, Гъазвату Зати РикъагӀалде гьеб букӀана жиндие гьабураб хияналъи букӀиналъ, ва гьединанго жиндир бищун лъикӀал асхӀабзаби Явму РажигӀ ва Биърул МагӀунаталъул къуялъ гьеб бакӀалда ругел къабаилаз чӀварал рукӀиги халабун, ГъатӀафаналъул гӀадамаз Наждалъул агьлуялдасан, Нажд гьеб ккола мугӀрузул рахъ, Саудовский Аравиялда бугеб, кинабниги мекъиябщинаб идеологияги жакъа жиндасан бахъулеб ва цебе тарихалъги лъикӀаб жиндасан бахъичӀеб ва аварагасул замания, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул бищунлъиял асхӀабзабиги жодоца чӀварал, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, ТӀаифалъул гӀадамазегицин дугӀа гьабичӀеб замания дугӀаги гьабураб бакӀ. Гьеб нилъеда лъазе кколелдасан. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив гьениве вахъидал, гьеб бакӀалда ругел къабаилал жал лъутун ун ратула ва гьезул гъанимат щвараб жинца файлъун ккула, цинги гъанималъун кквечӀого, ай щвараб боцӀи файлъун ккула, гъанималъун щвечӀого. Гъанимат гьеб буго хӀакъикъаталда рагъухъабазда гьоркьоб бикьизе кколеб, амма гьаб цояб фай абураб гьеб ккола аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, ихтияралда жиб хутӀулеб. Ва бакӀалда рагъ лъугьинчӀеб бугониги, жакъа нилъее кутакалдасан кӀвар бугел мисалаби ругеб гъазават ккола гьеб, нилъеца нужее гьеб бицизе бугеб. ТӀоцебесеб Муслим, Бухарияс бицулеб ккола Абу Муса ал-АшгӀариясдасан, радияллагьу гӀангьу. Абу Муса ал-АшгӀари гьев ккола бергьарал асхӀабзабасан сахӀабияв, радияллагьу гӀангьу, ГӀумар асхӀабасул заманиялъ жинца къадалда бетӀерлъи гьабун букӀарав, радияллагьу гӀангьуяс, ва Абу Муса ал-АшгӀариясул насабалъул ккола нилъер гӀакъидаялъул имам Абул-ХӀасан ГӀали ал-АшгӀариги, ва гьебги нилъеда лъазе кколелдасан ккола. Ва жинца бицулеб хӀадис ккола гьес: «Харажна магӀа Расулиллагьи саллаллагьу гӀалайгьи ва салламгун жал рахъанила гъазаваталъ». Жал гьеб гъазаваталъ жал рахъараб заманаялъ жал рукӀанила вараниялда цоцазда хадув цуяв, цоцазда хадув цуяв рекӀулевлъун. Ва жодор хӀатӀазда жодоца чӀартал рухьун рукӀанила ва жодор малъалги гьанир тункун хӀатӀал, дора тункун малъал рахъичӀев чиги жодода гьоркьов вукӀичӀин бицулеб бу Абу Муса ал-АшгӀарияс. Ва жодоца чӀартаз хӀатӀал рухьун рукӀанила. Хадубцинги гьедин гьеб бицулаго, гьесие рихула жинца гьеб бицизе. Щайин абунани, жодоца гьабураб гӀамал халкъалда жинца загьир гьабулеб букӀиналъ, жиндихъа гъоб бицун иялъ жиндие бокьуларо гьеб цинги жинца бициз. ХӀакъикъаталда гьеб ккола гьезул ихласалдасан. Щайин абунани, жал рукӀана жодоца гьабураб гӀамал бахчулеллъун. Нуеца халабе асхӀабзабаз гьабулеб букӀанщинаб лъикӀлъиялъухъ балагье, амма жодоца гьеб бахчулан. Зайнул ГӀабидиница, радияллагьу гӀангьуяс, жинца Мадинаялда 40 рукъ кваназабулаанила, амма гъоб рукъалъул агьлуялда лъица жодое квен кьулебги лъалароанила. Гъов хвараб маха гурони лъачӀила гъос гъол кьулеб букӀи, радал гъол рахъизегӀан 40 мискинаб рукъалъул муцӀикӀалтӀа гъозие квенлъун батулаанила жиб-жиб къуйил, гъов хун гурони лъачӀила гъос гъоб лъулеб букӀи. Гьеб нилъеда лъазе кколелдасан чияс цӀикӀкӀун жо бахчанагӀан, Аллагьасда аскӀоб гъоб букӀула цӀунараблъун. ЦӀикӀкӀун загьир гьабунагӀан жиб букӀула гӀужбуги рияги жиндилъе лъугьун, жиб хвеялда хӀинкъи бугеблъун. Дов цо къисаялда релълъун, радакье цуяв вахъун вукӀуну, Къуръан цӀалулаго асби гьабун, мадугьаласул цинги вахъиялъул гьаракь рагӀидал цо кӀиго аят рагӀун цӀалун вуго ас. Цинги къиямасеб къо чӀун бихьун буго асда, къиямасеб къуялъ гьабураб гӀамалалъухъ кири бусизе гӀадамал улаго, гъов индал доб цӀалараб, доб сордоялъ Къуръаналъухъ кири бусизейин абун, кири кьун буго гъосие доб рагӀун цӀалараб кӀиго аяталъухъни хутӀизегӀан, гьабги дица цӀалун букӀана гурин абидал абун буго гъосда дуца гьелъухъ кири мадугьаласухъа бусейин абун, дуца досда рагӀизейин цӀалун букӀанин. Гьел кӀванан нилъ ругьунлъизе ккола, нилъеца гьабураб гӀамал нилъеца бахчулеллъун, бахчанагӀан жуялъул цӀуниги букӀула, Аллагьасда аскӀоб кириялъул рахъа цӀикӀкӀелги букӀула. КӀиабилебги нилъеда гьеб гъазаваталдасан батула, Муслимицаги Бухариясги жиб бицулеб бугеб, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гьеб бакӀалда салатул хавф абун, салатул хавф бала. Салатул хавф гьеб ккола хӀинкъиялъул как. Ай, цинги хӀинкъи бугеб бакӀалда жамагӀат гьабун как бай. Мисалалъе бусани, цурият буго цинги жал эхетун, цурият буго гӀодов чӀун балеб къагӀида бу фикъгьиял тӀухьдул жиб баян гьабулеб. Нилъеда гьалдасан бичӀчӀизе кколеб ккола. ЖамагӀат гьабун балеб как рагъул майданалдагицин жиб сунналъиялдаса бахъичӀо. Кин жиб бахъилеб, рахӀаталда регунги рукӀун, рахъунги рукӀун, кьер-кьерал нигӀматал кколелги рукӀун, квачараб къуялъ машгиталдегицин бакун пичги хинаб рукъу гӀадин машинада вачӀизеги ресги букӀун, цинги жамагӀат гьабун как тӀаса ули? Улареблъидал, гьебги нилъеда кӀучезе рекъолар. ХӀакъикъаталда гӀадамазда лъалеб анани, жамагӀаталъул кириялъул хиралъи, нилъее гьез бакӀ машгиталда жаниб тезеги толароан, гьебги кӀучезе рекъолар. Лъабабилебги нилъеца гьал хадур цинги баян гьаризе ругел. Бухарияс бицулеб ккола Жабиридасан радияллагьу гӀангьу, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам жив нахъвуссулаго гьеб Зату РикъагӀалъул къуялъ, жив нахъвуссулаго Мадинаялде, цинги къайлулат абун, ай къаде гӀужалъ, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас къасд гьабула, цо кӀал бугеб бакӀалда, гъутӀбиги ругеб бакӀалда жинца рахӀат бусизе, асхӀабзабазги цинги рахӀат бусизе букӀиз. ГӀадамал рикь-рикьула жал-жалал рагӀад буге-бугеб бакӀалде. Аварагги ула, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо къамиш бугев гӀадинасеб бакӀалде жинца рахӀат бусиз. Жабирица бицулеб буго, радияллагьу гӀанхуяс, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас рахӀат бусулаго жинца жиндир хвалчен цо къанщил эхетараб жуялда бан букӀанила. Авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламила жив кьижун вугев заманаялъ, цинги аварагасда аскӀов вачӀула агӀрабияв, ай ислам бусичӀев. Жинца аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хвалченги бусун, гъос аварагасдехун вуссун абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун: «Ман ямнагӀука минни, я МухӀаммад, ле МухӀаммадил, гьанже лъица мун жиндаса нахъ чӀвалев?» абун. Гурищха абулеб буго. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Аллагьас нахъ чӀвалин абун. Цинги гъов агӀрабиясда кӀоларо жинца хвалчен кьабиз. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас асхӀабзаби ручӀизарула ва жинцаги гъозда бицула ккараб къиса, гъов агӀрабиявги вукӀула ислам бусичӀев цеве, цинги аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда гӀодокӀун, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гъосие гӀакъуба гьабулар, я гъов чӀваларо, живго тулаго. Гьеб ккола рахӀму аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул. Нужеца халабе, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас жив чӀвазе хвалченги бусун лъугьарав чи живго тана. Жив дов хвалчен бусарав чи аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул бусурбанавги гури вукӀун вугев хӀалалъ. Жакъа къуялъ нилъеда бихьула бусурбабазул наслабаз кин цуя-цуязул биял гӀодоре тӀулел абун. Киназго Аллагьу акбарги ахӀулеб, киназго ла илагьа иллаллагь МухӀаммадур расулуллагьги хъван букӀулеб, киналго какал ралелги рихьизарулел. Ал-Имаму ШагӀранияс Ал-Анвару Къудсияталда рехсулелдасан ккола чи чӀвай гьеб кколила, кутакалдасан Аллагьасул нигӀматалъе чи кафурлъи. Нуеца хал гьабейила, чанила Аллагьас малаик кьун вуго чиясе бер хӀалтӀизабиз. Чан малаикила кьун вуго кванилукъ хӀалтӀизабиз. Чан малаикила кьун вуго ракӀ хӀалтӀизабиз. Нуеца хал гьабе рекӀеца къуйда жаниб кьабулебщинаб бидул тоннабазухъ. Тухтерзабазда лъала чан тоннаялъ кьабулеб абун. Гьединго гьитӀинаб гьанал кесек почкабаз чиясул къуйда жаниб гьабулебщинаб рацӀцӀалъиялъул хал гьабе. Цинги ва цо-цогидалги чан гьечӀел инсанасул къаркъалаялда жанир гӀарац кьун бусизе букӀараб анани миллиардал къварагӀулел лугби, ва кинаниги лугби чияс къутӀун рай, гьесдаса Аллагьасе гӀасияв чи вукӀизе рес бугищ? Гьелъ Аллагьас инсан жив витӀун гьечӀо чӀвазе, Аллагьас инсан жив витӀун вуго ракьалде лъикӀ хьвадизе, анбиял-русулал, гӀалимзабиги ритӀун руго мекъса хьвадулев витӀун хьвадизавизе сабаблъунги, ва гьединго гьел гьидаят гьаризе нухлъунги, ва гьебги кӀучезе рекъоларо. Ва ункъабилебги гьебго Гъазвату РикъагӀалда лъугьараб къисаялдасан ккола, жакъа кӀвар бугеб къиса. Кин вукӀинев бетӀер жиндир рагӀияталдехун, гъоркь ругездехун? Эмен кин вукӀинев хъизангун? Дибир кин вукӀинев жамагӀатгун? Бугавул кин вукӀинев росдал агьлугун? Глава кин вукӀинев цинги жинда гъоркь ругел жамагӀатгун? ХӀукуматалъул бетӀер кин вукӀинев, гьеб кинабго бицулеб буго гьаб къисаялда къукъ гьабун, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул жиб лъугьараб Зату РикъагӀалъул къуялъ. Ибну ИсхӀакъица ва гьединго имам АхӀмадица бицулеб ккола гӀан Жабиридасан радияллагьу гӀангьуясдасан. Жабирица абулеб буго: «Харажна магӀа Расулиллагьи саллаллагьу гӀалайгьи ва салламгун жал рахъанила Зату РикъагӀалъул къуялъ. Фаусибат имраату минал мушрикин». Мушрикиназдасан цо чӀужугӀадамалда лъачӀого ругъун лъулеб буго. АсхӀабзаби нахъ руссидал авараггун саллаллагьу гӀалайгьи ва салламгун цадахъ рукъов вукӀичӀев гъой чӀужугӀаданалъул гьаб къиса, Жабирица бицулеб къиса, гьаб батӀияб буго, доб хадуб бачӀизе буго гьалда. Ва гьаб къиса ккола ункъабилеб, кин чи вукӀинев рагъул майданалдаги гӀибадат гьабулевлъун абун. ГӀибадат гьабулев. Нилъер кин вукӀулеб? Мисалалъе босани, цо бакӀалда сторож абун чи вугунани, дов вукӀина цо къваригӀел гьечӀел жалазухъ балагьун, телевизор букӀа яги игра хӀалев, гьеце цогидал мункараталщинал жалазда, жив доб бакӀ цӀунизеги тун вукӀун вугев хӀалалъ, дос доб бакӀ кин цӀунулеб балагьазул цӀадал букьараб маха тӀаде досда жиндаго разе бевулеб заманалъ. Велъие къиса буго гьаб, ункъабилеб. Гьеб ккола Жабирица бицулеб бугеб, радияллагьу гӀангьуяс, жал рахъанила авараггун цадахъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламгун, гъазвату Зату РикъагӀалъул къуялъ. Цинги чӀужугӀадамалда лъачӀого ругъун лъунила мушрикуназдасан. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асхӀабзабигун жал нахъ руссидал, гъой гӀаданалъул бетӀергьанчи вачӀанила рукъов вукӀичӀев чи, цинги гъов гьедулев вуго. Живила чӀезе гьечӀила жинца МухӀаммадил, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул асхӀабзабасан чиясдасан би баккизабун гурунин абун. Живги лъугьула гъозда хадув жив ине гъол цинги жинца тӀалаб гьарун. Хадув-хадув гъовги, цере-цере аварагги асхӀабзабиги жододаса Аллагь разилъаял улаго, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цо бакӀалде жал щведал, лъицайила дежурство гьабулеб, жакъа дежурство абухъеха, ай, балагъалай гьабулеб гьаб сордоялъ, ай, цогидал кьижараб махалъ контролалъе балагьун щив вукӀулев абун. Жабирица абулеб буго: «Фантадаба ражулун минал мугьажирина ва ахар минал ансар». Мугьажирунасан цуяв вахъанила Бичасул авараг жив чӀелин абун. Цогидал ансаразулги вахъанила Бичасул авараг жив чӀелин абун. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, нуж рукӀайила кӀиявго гъоб ШигӀаб абун кӀкӀалал мухъалъул кӀалтӀа чӀайила кӀиявгойин абун. Ва авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламги, асхӀабзабиги жал рещтӀула гьеб кӀкӀалахъе жанире, къватӀив гъов кӀиявгоги чӀула гъов цӀунун. Гьанже цинги жив кӀиявго гъуве къватӀив вахъидал, ансарас абулеб буго мугьажирасдехун: «Дуца сардил кинабила чӀаго гьабулеб, авалищила, ахирищила?» Балай гъозул тӀабигӀаталъул берцинлъи. Нилъер щиб бугеб? Нилъер ватула цояв цо цӀунакъуни гьабулевин абу нардаз гьавулев. Дол нардалги ратула цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хӀадисазда бицарал, булъуни бидулъ квер чуччуди лъикӀаб бугин абун. Цогидав ватула цогидавгун кагътаз гьавулев. Кагътаз гьариги гьебги шаргӀалъ какараб чи Аллагьасдасан гъафул гьавулев. Цогидав ватула телевизорги лъун баябазухъ балагьун, куц бухулев, цоги жо бухулев. Добги шаргӀалъ, добги беццилищха? Цо кӀудияв валияс абун буго, мадугьаласул гӀака хванин абун буго дос, жив сабаблъун ккараб жогӀаги батугегинха доб. Цун жинца эхетун тӀажу ретӀун букӀанин, гьеб жинца тараб гьеб адаб теялъул балагь мадугьаласде щвараблъун батугегин абун. Балай кинаб букӀараб гъозул тӀабигӀат, кинаб бугеб жакъа нилъер тӀабигӀат. Нилъер щибго мунагь щиб жо, кири щиб жо, хӀалал щиб жо, хӀарам щиб жо, гьаб бегьулищ, гьаб бегьуларищ абун нилъер гьеб ноль, щегурелъидал нилъ къуйдаса къуйде руцулеб бу хӀарамаб жуялъулъ, хӀарамаб жуялъулъ руцарамаха чиясул фитрат хула инстинкт, инстинкт хварамаха чиясда чувствоби тӀагӀула гъосул магӀнавиял гъосда жу батӀа бахъизе кӀоларо. Букьаниги гъосие букьичӀони, огу мехтарав чиясул мисалалда, яги нерваби хварав чиясул мисалалда жиндир чувствоби тӀагӀарав. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Гьелцинги мугьажирасги ансарасги цоцадехун абулеб бу, дуца кинабила чӀаго гьабулеб, ансарас мугьажирасдехун. Гъос абулеб бу цинги, قال بل اكفني أوله. Гъос гъосдехун абулеб бу, дуца жинди гӀей гьабейила авалалъулъ. Ансарав тулев вуго авал чӀаго гьабизе, мугьажир кьижулев сардил бакьулъ ансарас жив вахъизавизе гӀибадат гьабизе. Бале, цинги рагъул майданалдаги кин жо доца гӀибадат гьабулев вукӀар. Имам Шамили заманиялъ абула, имам Шамили заманиялъ гьададин рагъулел чагӀаз маркӀачӀудаги бугули какидаги гьуркьуб дарс цӀалуланила МухӀиддин ибну ГӀарабиясул футухӀатал. Гьединго ГӀиззуддин ГӀабдиссаламицаги, АбулхӀасан ГӀали Ашшазилиясги, къаддасаллагьу асрарагьум, Рисалатул Къушайрия цӀалуланила рагъул майданалда ругел чагӀаз маркӀачӀудаги бугулидаги гьуркьуб. Жакъа нилъ лъица вукъун вугев гьеб гьабизе, рагъул майданалдаги нилъ гьечӀо, тёплый полал ругел машгиталги руго, нагагьлъун къечарав щекъер цинги бакъван чӀезе кӀоларев чи вугунани, 10 гъурущ рехун, маян бусун кофеялъул истакан кьулеб аппаратги буго къватӀиб, чай къварагӀани, чай кьула, гьанже цохӀо чурпа бачӀизе къварагӀун буго дубаса къватӀибе. Щиб къварагӀун буго? ХӀалихьалъун буго. БичӀчӀулищ нужеда? ХӀалихьалъ лъалебищ нужеда? Жакъа гьаб гӀасру буго, гӀурхъулъа араб хӀалихьалъи бугеб гӀасруха. Къуйдаса къуйде динги хъалалъе сверулеб бугеб гӀасру буго гьаб, хъалалъе, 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 ахиралда цинги цохӀо хъал хутӀизе бугеб щибго жуги гьечӀого. Гьеб буго бищун нилъ хӀинкъизе ккаралдасан. Гьанже щиб ккара цинги? Дов мугьажирав кьижана, ансарав вуго гӀибадат гьабулев. Балагье нуца гъозул къартӀалъулги гъозул цинги лебаллъиялъулги. Цинги гъов чи вачӀулев вуго, гъой чӀужуялда, жиндир чӀужуялда ругъун лъурав чи. Гъосда вихьулев вуго ансарав, лъазеги лъалев вуго гъосда. Гъов вукӀи къавм цӀунун вугев чи гъов вакӀалтӀа, речӀчӀула гъов, мушрикас гъов ансарасда чӀур бутӀа чӀур. РечӀчӀарабго гъов ансарас бахъула гъоб. Эхетун чӀарав гъов гӀудуве улару как балев. Как балев. Нилъер щиб бугеб, телефон ахӀделеб букӀул, гьаб хӀал букӀул асул, кисай балагьулеб квер 50 движение гьабула гъос, лъабго движение гьабуни какги холев гъов факъирасулха. ЦохӀо щируларо гъовха, чӀур бахъи гурони гъос щибго гьабулар. ثم رماه بسهم آخر, цоги речӀчӀула дов мушрикас гъосда чӀур. Гъосда къала гъовха, гъобги бахъула гъос гъоб, гьемахаги эхетун вукӀула гъов Къуръан цӀалулев. Цинги хадув лъабабилебги речӀчӀула гъосда гъов. Лъабабилебги речӀчӀидал бахъула гъос гъоб, цинги рукугӀалде ула гъов ансарав, радияллагьу гӀангьу, цинги сужда гьабула, цинги жинца кьабун кверги вахъизавула гъов мугьажир ваде. Гъос абула цинги, жив гӀуду чӀелила, жив ругъназ ай тату хвезавун бугин абун. Цинги кӀанцӀун вахъарав гъов ансарас абулеб буго гъосдехун гъосул хӀал бихьидал, СубхӀаналлагьин абула гъос, дуца жив авалалда речӀчӀараб махаго вурчӀизавизе бегьулев вукӀичӀищин абун. Балае цинги гъов сахӀабияс ансарас абулеб рагӀи. قال: كنت في سورة أقرؤها, жив вукӀанила жинца Къуръаналдасан сура цӀалулев. فلم أحب أن أقطعها, дие бокьичӀила жинца гьеб къутӀизабизе. Ай, жинца гьеб къутӀизабизе. فلما ثابر علي الرمي, ай, жинда гъо чӀуралги къан тату хведал, ركعت, жинца рукугӀ гьабуна, فآذنتك, цинги жинца дудаги лъазабуна, цинги жиндир тату хван букӀи. Гъос цинги хадуб абулеб буго ансарас: وأيم الله, Аллагьас хӀагила, لولا أن أضيع ثغرا أمرني رسول الله صلى الله عليه وسلم بحفظه, аварагас жинда амру гьабураб гьагъаб кӀалтӀу бурчӀилилан гуреб анани, لقطع نفسي قبل أن أقطعها ила. Жинца къутӀиланила жиндирго напс, сура жинца къутӀизегӀан. Ай, жив хвезе чӀеланила, сура жинца къутӀизе букӀичӀилан. Гъодин абула ансарас мугьажирасдехун. Гьеб жакъа нилъедаги гъоздаги гьоркьоб бугеб батӀалъи. ХӀакъикъаталда нилъедаги гъоздаги гьоркьоб бугеб батӀалъи буго, зубалаздаги ракьалдаги гьоркьоб бугеб батӀалъи. Нуца халабе, ругъназ вусарав чияс цинги жиндир как къутӀичӀеб махалъ, цогидаб дунявияб жуялъе гӀоло къутӀиланде гъосго кидавцин къутӀиларо. Щуабилеб ккола Бухарияс, Муслимица бицулеб бугеб гьаб гъазаваталъулъ лъугьараб къисаялдасан, гьаб ккола гьеб, ва Ибну СагӀдица ТӀабакъаталдаги, Ибну Гьишамица жиндир сираталъул тӀехьалдаги, Жабиридасан бицулеб бугеб, ГӀабдуллагьил васасдасан, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, цинги жиндирги аварагасулги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасулги, ккараб кӀалъай. Ва гьаб кӀалъаялъулъ нилъеда бихьизабулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, кин вукӀинев хӀаким жинда гъоркь бугеб рагӀияталдехун. Кин вукӀинев бетӀер жинда гъоркь бугеб рагӀияталдехун, эмен кин вукӀинев, дибир кин вукӀинев, киназего гьаб ккола кӀвар бугеб масъалалъун, жиндие къварагӀанани жиндир къимат, цӀар нахъе хутӀулевлъун жив вукӀине, жакъа дуниялалъул рукъуги, метер ахираталъул рукъуги. Жабирица бицулеб буго, радияллагьу гӀангьуяс, жив аварагун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламго, вахъанила гъазвату Зати РикъагӀалде. ЗагӀипаб вараниялда вахъанила жив. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъуваса нахъвуссулаго гъоб гъазаваталдаса, жиндир гьалмагъзаби жал лъугьанила цере ине, жив нахъе хутӀулевги вукӀанила, ще, осу загӀипаб херав варани кин-кинха билълъине. Жинда нахъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀунтӀанила. Ургъунго чӀарав авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Факъала, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «Дуе щибила, Жабир? Мун щайила нахъ ккулев вугев? Жинца абунила, я Расулаллагь абун, абтӀаа би жамали гьаза, гьаб жиндир вараниялъ кватӀизавулев вугила живин абун. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьев варани гӀодов чӀезабейила дуца. Жинца гъоб гӀодов чӀезабунила. Цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жиндирго вараниги гӀодов чӀезавулев. Цинги жинца абунила, жиндихъе кьейила гьеб дур хъатикь бугеб тӀилин абун. Жинца кьунила гъосухъе гъоб. Гъос гъоб бусизеги бусун, гъоб жив рекӀарав вараниялда бигьа абун гьадин тунканила гъоб, цо чанго нухалъ. Цинги аварагас абунила жиндехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, рекӀайила гьанже, жив рекӀанила гъолда. Байбихьанила гъоб варани ине, кутакалдасан гӀулухъанаб варани гӀадин лъугьанила гъоб ине. Цинги жив аварагун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламгун, кӀалъазе лъугьанила. Жиндехун аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, дуца жиндие гьеб варани бичиларищила, я Жабир абун. ХӀакъикъаталда гьаб Жабирил варани къварагӀун аварагас бицулеб жо букӀинчӀо, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, нилъеда гьаб къисаялъул хадуб бихьизе буго аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьеб къварагӀун букӀинчӀеблъи. Аварагасе бокьана жинца Жабирил ракӀ рагьизабизе. Гьедин вукӀизе ккола тӀад вугев хӀакимас гъоркь вугев чиясдехун ракӀ рагьи гьабизе ккола. Инсуца хъизан-агьлуялдехун ракӀ рагьи гьабизе ккола. Жив вукӀине бегьуларо эмен хъизан-агьлуялдехунги, дибир жамагӀаталдехунги, хӀаким халкъалдехунги, Великая Китайская стена гӀадинан къедги бан, кӀиго батӀияб хӀукумат цо бакӀалда гӀуцӀулевлъун, гьединан хӀукуматал гӀуцӀанани, гьел хӀукуматал хехго риххула. Ще? Яги диналъул тушбабаз, цинги рагӀият бетӀерасда данде хӀалтӀизабун, яги дов цинги бетӀерасе макру-хӀила гьабун, азарго батӀа-батӀиял жал цинги жив вугев вилаяталда хӀалтӀизариялдалъун. Хадуб цинги жинца Жабирица абулеб буго, жинца абунила: «Я Расулаллагь, бал агьибугьу лака, дица дуе гьадинго чӀобого кьелин гъобин», – абун. Къала: «Ла». КъваричӀин абулев аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, «валакин бигӀнигьи, дуца жиндие гьеб бичейин», – абун. Жинца абунила: «Гьанже дуца багьа чӀвайха бичасул, авараг». Аварагас абулев, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «Ахузу би диргьам», цо диргьамалъухъ бусила цо гъурщихъ. Цо гъурщихъа. Диргьамалъухъ. Жинца абун: «Ла», къулту: «Ла». Гьедин данде кколарилан абуна жинца. Щай бугеб? Изан, цинги-ха, живила гьеб дарамалъулъ къунив вугила бичасул авараг. Хадубги абулев аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «Фаби диргьамайни», кӀигоялъухъ кьелебищилан абун. Къулту: «Ла». Фалам язал ярфагӀу ли Расулуллагь, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, фи саманигьи, авараг тӀаса инчӀила жиндие багьа жинца борхизабулевлъун, цинги жиндир даражаялде щвезегӀан, укъия абулеб гъоб къадаралде щвезегӀан. Жинца абунила, цинги-ха, мун разилъанищила, бичасул авараг, цинги-ха, жинца гьанже гьеб къадаралъухъ дуе гьаб бичиялда абун. Гъос абунила: «НагӀам, разилъанин», – абун. Жинца абунила: «Цинги гьеб дур бугинха, бичасул аварагин», – абун. Жабирица абулеб буго цинги, бичасул аварагила, гьанже гьаб дур бугеблъидалила, Мадинаялде щвезегӀан дуца гьанже гъоб рекӀизе жиндие ихтияр кьулищилан. Кьулин абула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Жеги гъолда лъугьунаро авараг гъогун кӀалъай, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламго. Гьаб нахъеги абулеб буго, жакъа бугеб унти ккола, инсудаги хъизаналдаги гьоркьоб бухьен букӀунгутӀи, дибирзабазаги, бугавулзабазаги, жамагӀаталдаги гьоркьоб бухьен букӀунгутӀи, гъодинан лъубе тӀаде щвезегӀан. Гьеб ккола рухӀги черхги гӀадинасеб жо, кӀиялго чи, кӀиялго цолъичӀунани общество эхетуларел, нахъеги лъазе ккола. Кабинетги къачӀан бугавулги чӀулев вугунани, кабинетги къачӀан дибирги чӀулев вугунани, кабинетги къачӀан мадрасаялъул директорги чӀулев вугунани, жодода гъур лъугьулеб жоги щибго лъалебги гьечӀунани, лъарабги мацӀихъабасан бусараб гурунани, щулебги гьечӀунани, гьеб мехалъ гьабула гъоз жодода гъуркь ругезда зулму. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. ГӀумар асхӀабасул заманиялъ, радияллагьу гӀанхуясул заманиялъ, МухӀаммадни Маслама абун сахӀабияв вукӀарав, радияллагьу гӀанху. Дов вукӀарав вуго ГӀумар асхӀабасул кутакалдасан божилъи бугев чи, хияналъи гьечӀев чи. ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀанхуяс, хӀалбихьи гьабун, хӀакъ гьавурав чи. Дов улев вукӀарав кинабго вилаяталде сверизе, кинабго вилаяталъул хӀакъикъат ГӀумар асхӀабасухъе, радияллагьу гӀанхуясухъеги щвезабулеб букӀарабу, чанги ГӀиракъалда дурагьанир ругел щаклъуланил гӀагарлъиялде гӀагарлъиялъин дов дубе щвезавулев вугеван. ХӀакъикъаталда ГӀумар асхӀаб Аллагьас жиндие кашфу карамалъи кьурав вукӀигун цадахъ, гьелда гӀей гьабун гъочӀечӀо. Гьелда гӀей гьабун гъочӀечӀо. Ва жинца хъвалеб кагътида ккола ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀанхуяс, жиндихъе, аскаралъул бутӀрузухъе хъвалеб, жиндихъе нужеца хъвайила нужер аскаразул гӀибадаталъул хӀакъалъул кин гьез Аллагьасе лагълъи гьабулеб бугеб, كأني أراهم, дида гьел рихьулев гӀадинан, дун гьезда гьуркьув вугев гӀадинан баян гьабун жиндихъе хӀакъикъат щвезабейилан. Гьелъ бетӀерасухъ букӀине ккола хӀакъикъат. ГьечӀунани, бетӀерас гьасул бетӀер досда гъула, досул бетӀер гъосда гъула, асул къисас досдаса мусула, досул къисас гъосдаса мусула, къиямасеб къоялъ жиндиего гьиралги гьарун ула доб дуниялалде, доб дуниялалда махӀшаралда гьемаха бетӀер дува вукӀуларелъидал, дува бетӀер цохӀо Аллагь вукӀула гӀазза ва жалла, Аллагьасул гӀадлуги букӀула, Аллагьасул низамги букӀула, хӀисаб-суалги букӀула. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Хадубцинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, Жабирида цӀехолеб бу: «Я Жабирила, هل تزوجت بعد, дуца чӀужу ячунигищилан?» قلت, жинца абуна: «نعم يا رسول الله», абун. Аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «أثيبا أم بكرا, къурулайищила яги яс гӀаданищилан?» قلت, дица абуна, Жабирица абулеб: «لا، بل ثيبا». Жинцайила къурулай гӀадан ячанила цее рус-рукъалде йикӀарай. Аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «أفلا جارية تلاعبها وتلاعبك?» Цинги, дуца цо яс гӀадан ячун йикӀарани лъикӀ букӀичӀищила дуе, мунги васандизе, дойги ясандизе вукӀизейин абун. Бале, аварагас гьаб абуна гъосдехун, дуца ще яс гӀадан ячичӀей, живго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, яс гӀадан ячичӀелъидал. Аварагас гьаб буго гъосдехун гьабулеб кӀалъай щиб абизе, гъосул ракӀ рагьизе букӀизе. قلت, Жабирица абулеб, балагье, Жабирилги яхӀ букӀи. Нилъ гӀадин гуроха, кибда бихьула чорхол шагьват, хехго цинги цӀе гӀадин кӀанцӀун ватулев дуе. Жакъа гьеб буго мода. Цинги чиясе жиндир чорхол шагьват щваралдаса нахъе гьаб дуниял гьадин-гьадин кканиги ургъел гьечӀо. Ургъел гьечӀо. Балай Жабирица абулай: «قلت: يا رسول الله، إن أبي أصيب يوم أحد», жиндир эмен чӀванила УхӀудалъул къуялъ. Шагьидлъун хванила. Ва жиндиеги нахъе танила 97 яц. Жинца ячанила чӀужугӀадан, цеехун русасда жий йикӀарай, жинца гьел яцал жиндир нухда тӀамизе рус-рукъ бихьарай гӀадан. Балай гъов жиндирго шагьватале балагьун гьечӀо яцазул ургъалица, жакъа нилъ балайила, чан вуго миллионер ругев вац нилъер ракъуца холел яц йигех. Чан вугел? Габуни рахун вуго. Жакъа къуялъ гьаб буго дун, дун, дие, напси, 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 къиямасеб къу щвезегӀанго нилъ чӀулел гьечӀо, гьанивго жив-жив чиясе къварагӀун кайфават гьавиз. Дуба цинги Аллагьас дуба кьоларухъ. КӀиябго рахъалда жо букӀуларо. Бале, азаралда цинги гьа, 400 суна цебе букӀараб яхӀги ничги намусги къадги. Жакъа нилъеца абула образованиеги бугила асул, чанго дипломги бугила, чанго щиблиго бугила, кинилиго бугила, щиб букӀани щиб гӀамал гьечӀеб мах. Тарбия букӀизе ккелари, иман букӀизе ккелари, иманалдаса кӀудияб диплом букӀизе рес бугеби? Я, Аллагьасукьа хӀинкъиялдаса кӀудияб диплом букӀизе рес бугеби? Нижеда лъала, нижер мухъалда цуяв вукӀана, кутакаласан лебала учитель абулан досда. Мехтара маха дос линейкаги лъун цӀалаан хӀунщ асабехъе, журналалда киназего цуйилиниги абун. Досда лъараб лъаялъул щиб кьезе буго, журналалда линейкаги лъун киназего цуйилал, амма хӀунщ цӀадулев вугони, кьезе жо бугевиле? ГьечӀеблъидалха. ГӀадан вукӀизе ккола цин цеве. Динияб букӀа, дунявияб букӀа лъай, гьеб ккола цинги инсанас цо цӀарагӀалде жанибе тӀулеб сок букӀа, гьуцӀу букӀа, букьараб жоялъул мисалалда бугеб жо, инсан вукӀизе ккеларищ гъоб жанибе тӀулевцин, гӀадан вукӀизе ккеларищ? Ккеларила. БоцӀи батӀалъи гьечӀо, динияб-дунявияб гӀелму батӀалъи гьечӀо, аманат батӀалъи гьечӀо, кинабго жанив лъулев къвачӀа гӀадан вукӀизе ккола. Аллагьасукьа хӀинкъи жиндилъ бугев. Гьелъ абуна Жабирица радияллагьу гӀанхуяс, жинца рус-рукъ бихьарай гӀадан ячанила Бичасул авараг жиндир анкьайго яц нухда тӀамизейин абун. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щибин абураб? Асабта, иншааллагь, битӀун гьавун бугин абун. Хадубги цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, цинги абулеб бу Жабиридехун, радияллагьу гӀанхуясдехун, Мадинаялда рагӀалда бугеб бакӀалъул цӀарги абун, нилъила гъуре щвараб заманиялъ нилъеца амру гьабилила гъура нилъ цо дагьаб махалъ хӀархъизе, рахӀат бусизе, варани хъвезе. Цинги рагӀилила, дур цӀияй бахӀаралда рагӀилила мун вачӀулев вугин абун, цинги гъой йикӀинила мун вачӀиялъухъ балагьун чӀун къандалъабиги лъунха рукъур жанилан абун, кутакаласан лъикӀаб хӀалтӀиги абун. Жабирица щибин абура саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун? Я Бичасул аварагин абуна гъосха, жодорила рукъур гьел къандалъаби гьечӀин абуна гъос. Мискина рукъ букӀиялха. Нилъер жакъа щиб жо бугеб? Гьаб нилъер гьанир гьарурал диваназул тамахлъи гӀоларуго итальянский букӀизе ккола. Гурищха? Итальянскийха. Дурад регичӀого бейлищ нилъ, рали какде рахъичӀого рукӀизе хас гуридала. Цинги цуяс абулев вуго гьаб грантайла хале цо жёсткий бугил. Валла, дир гӀудизе бачӀан. Аста щибин халгьале дун мунал чуре эбелалда сах пихъ бичизе, даргияз русабазе. Цинги газ писа дояла бартав машинада улев вукӀара заман нухда гаишник вихьара маха рахчизеги рахчуна дур. Аста щибин лъали. Гьал чӀехӀезе эб лъала. Гьанже гранта жёсткий рагӀулаха. До мали вообще гу жёсткий ха букӀули, гьани машкидал жан хварачиги лъун вачӀулаха. Дура пружинаб рукӀула до малиялаха. Дола щиб абилецинги, вусичӀого къватӀуш теле дох. Цо гьедагӀан чи, цо тамахлъун, недегьлъун, цӀулъун чи вукӀизе бегьуларо. Нецаб щиб бицулеб? ГӀумар асхӀабас радияллагьу гӀанхуяс аскаралъухъе хъвараб кагъат вуго. Гъоб кагътида хъвадулев вугъос нуецайиле гьел гӀажамиязул ретӀа-къай гьабугейила, цинги гьезул ретӀа-къай нуеца гьабунани гъозул берзукь нуж лъугьулила гӀудурегӀаналлъун. Бале, нижеда нахърилълъуйилу сундулъгуйнав. КӀиабилебгийила дуцайила, ай аскаралъул бутӀрузул хъвалеб жубу, нужецайила, солдатазда, рагъул майданалда ругел гъозда мачаби ретӀиз тугейила, хьитал ретӀейила, махӀу щулалъизе букӀиз. Гьелъ буго армиялда чакмаял рукӀули. Гурищха? Кабочкабахъ рукӀули жакъа нилъ гӀадина. Хадубги хъвадулев бугъос, нуж ругьунлъизеги ругьунлъайила чуда тӀаде рахизе, кьилиги гьечӀо, цо къу бачӀизе бегьулила, кьили лъезе нуж регӀулареб, хехго тӀаде кӀанцӀизе рукӀизе. Чуда тӀадеги нилъ кинха рахиле? Рахизе кӀоларелъа нилъеда. Гьеб кӀоларо. Гранта жёсткий бугин абулев чи чуда тӀаде кин вахулев? Вахулевила? Вахуларо. Цинги гьеб жакъа бугеб унти, вацал, хӀакъикъаталда сияр цӀалараб махалъ битӀараб диагноз лъезе кӀола. Сияр цӀаличӀев, цӀаларав чиги лъугьула, хасго ахлакъазул тӀухьдул цӀаличӀев жиндаго эккар-раккараб жо биц. Щенеца гъавулеб? Щегурелъидал, букьараб жоялъулъ, машинаялъул электрооборудование букӀула цоги жугун связан. Цоги-цоги жугун связани букӀулав. Мисалалъе бусани, кин абизе вайин нуцахъ? Бензингун связани букӀул электрооборудование. Ще электрооборудованиялъ токги кьун свечаялъ искра кьечӀони бензинал цӀа рекӀизе бугеби? Живго бензинал ток букӀулеби? БукӀуларелъидал. Живго бензинал ток букӀуларо. Гьелъ азарго батӀаяб жо соединить гьабизе кканани, Чиясул общий бичӀчӀиги букӀизе ккол, гьемаха кьула гъос общий хӀукму. ГьечӀо бугони, цохӀо свеча паркъезабунин абун, асул мотор хӀалтӀулеби? ХӀалтӀуларелъидал, свеча къватӀибеги бос гьади гьадина свеча паркъезабунила ва машин хӀалтӀулин нужер? ХӀалтӀуларелъидал. Жиб-жибалъул къагӀида букӀул. Гьелъ кӀванагӀан нужеца сияр лъазабе, сияр лъарамахалъ гӀемер жуялъе муцӀби рагьула. Нилъ щал абун лъазеги лъала, нилъеца гьабулеб гӀамалги лъала, гъодасан чӀухӀизеги чӀухӀуларо. Кидай чи чӀухӀулев? ЧӀухӀула чи жинца гьабулеб жо лъаларев чи, гъосда дагьабги кӀудиябин ккун. Цо гӀарац лъаларев чиясухъе нуца кьунани цо багӀараб кагъат, гьаб бугин щибилаго чамилаго долларин ямун, гъодин вукӀинараша унгуйлан ккезе ккун. Амма гӀарац лъалевги чияс абил алъухъ дие щулев жечӀо хавацин абун. Абилариле? Дой хере кӀудуги йикӀула, цо дуба хӀежалас нахъ хутӀа риалги къандалъа гъурлъун бикъизе гуринам долаги лъачӀого долъул багьа къадар. Гурищха? Додо лъалев букӀарани, кебек букӀи, долъуб додегӀан цӀунизе букӀани? БукӀинчӀеблъидал. Гьел чиясда лъарамаха чи чӀухӀулар. ГӀелму лъангутӀи бу чи чӀухӀиялъе сабаб. ГӀелму лъарамаха, бичӀчӀарамаха, доб гъветӀ гӀудубе цӀала доб. Лъаларев чи вукӀула цинги, дов цо машиназда дукӀула цо антеннами, дов цо чагӀазул минаби ккулел. Додин вукӀула эхеде витӀунин киса-киве. Гьеб нижер насихӀат нужее, нужеца сияр лъазабе, гьелъ нужее ахлакъазул тӀухьдулги цӀале, гьелъ нужее гӀемераб пайда кьола. Гьеб нижеда гӀурмуялда жаниб нижее цинги хашвараб пайда нижее бихьун, гьеца нужедаги бицун тулеб бугеб. Гьебги нилъеда кӀочезе рекъолар. Цинги Жабир улев вуго Мадинаялде щведал, вараниги бачун, радияллагьу гӀангьу, жинца гъоб аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе, кьезейин абун. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, масжидалда жанивги ватун, Билал асхӀаб ватула, радияллагьу гӀангьу, къватӀивехун. Гъосда аскӀов вараниги тун Жабир ула жаниве, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, къватӀив вачӀулаго, аварагас абулеб бу, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «Гьаб лъил варанин?» – абун. «Гьаб щиб жуйин?» – цӀехолев аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, «Ма гьаза?» – абун. Цинги асхӀабзабаз абула: «Я Расулаллагь, гьаза жамалун жаа бигьи Жабир, гьаб бугила варани Жабир жиндалъун вачӀараб». Аварагас абулеб бу, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, кивила хев вугев абун. Хадуб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Билал асхӀабги ахӀун, Билал асхӀабасдехун абула: «Изгьаб, мун айла, би Жабир, Жабиргун цадахъ. Дуца жинца гъосие гьабураб къутӀи кьун букӀараб авкъия къадар кьезеги кьейла гъосие». Цинги жив анила гъогун цадахъ. Цинги Билалица жиндие гъоб бихьизабураб къадар кьунила, гъолда тӀаде цӀикӀкӀизеги гьабунила, жиндие букӀаралдаса цӀикӀкӀизеги гьабунила. Жабирица абулеб бу цинги, радияллагьу гӀангьу: «Фаваллагьи, АллагьасхӀаги, ма зала янму гӀинди, гьеб тӀаса инчӀила жинда аскӀоб, гьелъухъ щвараб жо, цӀикӀкӀулеб, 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 жодор рокъоб лъалеб куца баракатги лъулеб лъугьинаб». Гьелъ баракат абулеб жо цӀакъаб жо буго. Но баракат щвезе кканани чи вукӀине ккола гъадил тӀабигӀат гьечӀев. Гъадил кинаб тӀабигӀат вукӀулев? Гъадил бу кӀиго квешаб тӀабигӀат. Жакъа гӀадамазулъ бугевха. Гьаб жакъа ругел гӀадамазул кинабго бугевха. ТӀуцебесеб бу гъадида кунчӀараб жо меседин кке, долда речӀчӀи. Гукки. Жибго жинцав гукки. КӀиабилебги, цинги-ха, гьагъабха цо какараб тӀабигӀат, цо буго гъадил беццулеб тӀабигӀат, гьаб цинги нилъер гьечӀеб абизе бел. Гъадица жо къурчӀизегӀан буцулеб буго. Цоги рахъала. Ще, къурчӀар гӀадин, цин къватӀибеги бачӀизе ккеларищха? Гъадица буцулеб буго. Нилъеца хӀарамаб жо ккула, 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 хӀалтӀизабула, хадуб гъолъул букӀулеб жоялъул хал гьабулеб бугеби? Гьабуларо. Амма гъадица жо къурчӀизегӀан хал гьабулеб буго, къурчӀар гӀадинан, цинги-ха къватӀибехунги нухубгищ гъолъийинабха. Гьеб жакъа гӀадамазулъ гьечӀеб жо. Гьев чиясда лъазе ккола хӀарамаб жоялде жаниве арамаха, жив гъува жанив къалеблъи лъазе ккеларищ гъосда? Кколелъидал лъазе. Бугищ нилъеца гъов гьабулеб? Кредитал русулаго чиясда лъазе ккеларищ, жинцаго кредитал къурчӀула, кин гъол кьезе ругилан лъазе ккелариле? Ругищха нилъеца гьелъул хал гьабулеб? ГьечӀо. Русулаго кредитал, кьабула гъоб, хасго цинги гъин бихьичӀого рачӀарал гъоб пачкаби гӀарцул, гъол чагӀазги рукӀула гъол цинги нилъее бусиларищ, бусиларищин абун цере гьарулел, урунгуни жанире ккезе рукӀизе, цинги бусула гъоб, кьапула, кьапула, ахирала цинги лъагӀелги уматун кьезе ккола гъоб гӀарац, нахъ бусун гьечӀелъа гъоб гӀарац. Гъоб пачка бихьарма чӀужуялъеги букьула цо лъикӀаб бусизе, асиеги цинги букьула лъикӀаб бусизе, гъоб къинлъаризабизе ав факъирги регӀуларо, хехго дол чиги рачӀун ратула гӀакӀа бахъизе. Гьеб буго кредиталъ гӀадамазе гьабулеб балагь, бетӀерсаралги кредитаз гӀемер руго. Нижеда лъала чияс бусана кредит, бусизеги бусун, ахиралда бецӀизе ккараб махалъ хвана дов, долъул ургъалица, досул васасе ккана дов бецӀизе. Цугияс абулеб жо, хӀежалда вугема цуяс бахъун балагьанила пачка гӀарцул, эб лъугӀани цуги бугин нилъерин абун, идигуни кредитги бусун вукӀун вуха рукъ хӀадув вахъун, цинги до пачка лъугӀун, лъугӀун, рукъ щварма до нахъе кьезе ккеларищ дол? Хадуб цинги мина бичизе ккун, гьаб бичизе ккун, даб бичизе ккун, къиямасеб къу аниве лъутун, дуве лъутун. Ще гьеб жо гьабулеб нилъеца нилъеего? Ще, вац, гьеб гьабулеб? Гьеб жо гьабизе кколебила? Кколарелъа бугебги гӀунчӀа, жакъа гьаб гӀатӀидаб дуниялалда харалъул къандалъул камуравги гьечӀо. Цинги гьелда данде жо камуравги вукӀинаро. Риида логъубаца помидоралъул ящикги бусун, цинги тамат-мамат гьабуниги гьебги тӀубала нилъер умумузе куне щвечӀеб. Цинги мер гӀалахала цо гӀакабече хьихьун цо гьан майнги букӀина лъугӀана, обязательно буси кколеб жо бугеб кредит? ГьечӀеблъидалха. ШаргӀалъ хӀарамги гьабураб кӀиго жо бугин абула, Аллагьас рагъ лъазабураб гӀадамасан цо вализабазда данде вахъи, Ибну ХӀажарица ТухӀфатул МухӀтажалда хъвалев бугеб, кӀиабилебги цинги риба кколел гӀадамал. Гьебги буго нижер насихӀат, гьеб рахъалдасан нилъ цӀудурго рукӀизеги. Нилъ гьанже рилълъуй руго нилъеца бицара гьагъаб шархӀ гьабизе, гӀатӀид гьабизе. ТӀуцебесеб, Абу Муса ал-АшгӀарияс бицараб, Муслим, Бухарияс хӀадисазул тӀухьдуздаги рехсулеб бугеб, цинги кин жал рахъараб гьеб гъазаваталде ва кинаб захӀмалъи жодоца баччараб абун, гьеб бакӀалда нилъеда бихьизабулеб буго асхӀабзабаз дагӀват щвезабулаго баччараб захӀмалъи. Жал рукӀичӀо жалго жодуегӀун. Чангиясда цӀехула, гьанже мадраса лъугӀидал щибха дуца абизе бугеб? Ас абула, жинца гӀелму цӀалун бугила, жиндие вугеб хъизамалъе. Машаллагь, мунги хъизанги хвасарлъанани, хутӀаралщинал хваниги ургъел гьечӀуй. Дол асхӀабзаби гьанир рачӀарал, нилъ исламалде ахӀизе. Цинги хъизан-агьлуги дура тун дол рачӀараб махалъ, я, нилъецаги бегьиларищ гьаб гӀатӀидаб дуниялалда цо кӀиго-лъабгоясда гӀаги малъун дов чи гьидаят гьавизе? Бегьилариле? Бегьулелъидал, долги гьабизе хӀалтӀи гьечӀого рукӀичӀелъал. Абу Муслим шайих жив гьанив вачӀулаго Дагъистаналде, радияллагьу гӀангьу, цадахъ зунуги бусун вачӀарав, заниги бусун. Чанги асхӀабзаби мусруги бусун рачӀарал руго. Гьединго нилъеда бихьула, доз гьаниб жодойго дуниялалъул гьабун тараб жо нилъеда щибго цинги бихьулар. Я бусараб кеп гьез нилъеда бихьулар. Узбекистаналда ругониги, Самаркъандалда ругониги, Дагъистаналда ругониги, Афгъанистаналда ругониги, асхӀабзабаз жодойго дуниялалдасан бусараб кеп нужеда батули? Масалан, ФиргӀавница рарал пирамидаби руго. Цуги-цугидаз рарал чӀехӀе-чӀехӀиял дашал руго, амма асхӀабзабаз жодойго кеп бусизе бараб жо нужеда цунигиясда батулар. Единственный дозул гьадаф, цель букӀараб ккула халкъ исламалде ахӀи, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жодода тӀад лъураб масъулият, ответственность, жодоца халкъалъухъе щвезаби, жалги рукӀине аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, кьураб къутӀи тӀубазабураллъун, Аллагьги жододаса разияллъун. Гьелъие гӀоло букӀана доз гьабулеб хӀалтӀи. Гуруго дозщинал тӀухьдул хъварал гӀалимзаби, дозщинал хӀадисал ракӀараралщинал гӀалимзаби. 14 000 километралъидал ал-Имамул Бухарияс тун бугеб, цинги домаха рукӀарал хьиталги ретӀун, хӀадис бакӀарулаго 14 000 километр. Дагьаб жо бугеб гьев чияс цинги лъелго тезе гьечӀеблъидал, кинабго гьеб тарав вуго. Эвги узбекав Узбекистаналасан жив дуве хӀежалде инигун дува чӀарав. Цинги гӀажамияв, гӀажамияв жинца гӀараб мацӀ лъазабурав, амма ихласги букӀиналъ, гьимматги букӀиналъ, диналда ракӀунтиги букӀиналъ, Аллагь жиндир тӀехь гьабурав Къуръаналда хадусеб тӀехьлъун, гӀажамиязги абулев къалал имамул Бухари абун, гӀарабиязги абулев къалал имамул Бухари абун, киназго абулев къала ал имамул Бухари абун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. ХӀакъикъаталда нилъеда гьаб къисаялъ бихьизабулелдасанги ккола, асхӀабзаби жал бечедал рукӀичӀелъиги. ДагӀват гьабизеги гӀемер бечелъи къварагӀулар. Цо-цоял чӀула, щевац русул дарс кьоларев абидал, диего интерес щулеб жо буго. Ще, чанги логический жал руго, давгӀаги цо гӀакълуялъул цинги бичӀчӀи бугев чияс нилъ весабазда лъедал унго гьав чиясул ахӀмакълъи бихьулищин абун. Цоясда абидал, дуца щехавас дарс цӀалуларев абидал, гъос абула, мадраса бан лъугӀизегӀан чӀун вугин абун. Машгитала жани бегьуларигъо? Гьа, те мадраса. Нужер цунигияв, я дун, кухня бан лъугӀизегӀанин абун кваначӀого чӀулуви? Суал буго дир нужеха. ЧӀуларелъидал, спальняялде бусунги кваначӀого чӀуларо. Ягъаригъо кваназе кӀал лъалев чиясда жагьлуйин абизеги лъаз ккеле гуро, вац. Ккелариле, имам Шамилил заманалъ мадрасаби иш рукӀарал. Дол чӀехӀе-чӀехӀиял, дол чӀехӀе-чӀехӀиял имамзабазул заманалъ мадрасаби иш рукӀарал. Ал-Имаму Малики заманиялъ мадраса иш букӀараб? Абу ХӀанифа имамасул заманиялъ мадраса иш букӀараб? Мадраса букӀичӀо, мадраса машгит букӀана. Жакъаги машгитал жан ругеан гьал мадрасаби, гьал мутагӀилзаби машгитал жан рунлъизе, дугӀадвалъараб чахъу гӀадинула цо-цо мутагӀилим ахӀулев какги машгитал цеве-цевехъе ишдула хӀинчӀ гӀадина. Гъодин инароан гуригъо, инан девас. Я, инароан гур, гьанин жани букӀарани гъо, кагӀан рекъон букӀинароан. Элъ, иншалла рахман, нилъеца нужее тӀасияб дарсида цӀализе тулев хутӀараб гьалъул гӀибарал пайдаби, нилъеца нилъер дарс гьаниб тулев буго, алхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.